Abahlali baseHlanani Location eRhini bavakalise isikhalo sabo sokulawulwa ziimpuku kule ngingqi. Oku kuza emveni kokuba omnye wabo ekhukhuzwe izithende zaphela tu zezi mpuku. Aba bahlali bathi kudala bakhala ngobumdaka bale ndawo kodwa abahoya. Noko ke bathathe isinqumo sokubiza umakhwekhwetha ongahlekisi nehlekisayo uPhaphama ukuba azobalamlela kule ntlekele. Ndakhawuleza msinya, ndava nge-call, le call ithi bana khawuleza msinya, nantsi uyafuneka ngapha Parks. Ndakhawuleza ke, ndazi ke mos, ndathi ala ala, ndatsho ubuso nje neempundu. Ndakhawuleza msinyana, ndahla. Xa ndifika amane abahlale kuhleli, ukubone kugcwele nanga namantombazana. Le ntombazana xa beyalila, izithende ziphelile vutuvutu ngezi mpuku. Fani ungabikho nisi, mandithi mntase masihambe kho ndibonise uba zingakanani, because azandibone mna kusenze like injeyana ngelaa hlobo. Ndazazi iimpuku bethu, nabe sekuthiwa ndazazi iimpuku. Ndakhawuleza msinyane mani, ndambamba, sahamba soyi-two, ndambamba ngesandla, sahamba soyi-two, sozibona singangesitena. Bona isitena singakanani, singangesitena bethu. Mna zange ndiyibone into enjeyana, azange ndiyibone into enjeyana, bendiqala usothuka mna mani. Ndafike ke, fine, xa sizijonga ziyatya amanzi, zakrukruza, zakrukruza, and ndiyaphidisa into yoba inoba zivela kulaa ndawo, kule ntaba yezona ntontoni, because ingaka. Uyabona ibhotile ye-empty izingakanani, ingudu ye-empty ye-black ingakanani, mntazi. Ndothuka bethu, nondothuka, ndiqoma nekati asoze apha, asoze nekati asoze lenze nexesha. Uthi urhanela ukuba ezi ngudu zeempuku zisuka kwizitipu zikufutshane okanye kulaa ntaba yezono iyoyikekayo. Uthi ufuna urhulumente makangenelele. U-government makenze into ngezi mpuku, because thina asizo abahlali balapha, ndiyazi uba kwenzeka ntoni. Abantu bayakhala, kuyatsho kuyacima. Makwenze something mani ngazo, because sonele mababone uba izawuthini into, andiyazi. And ke mna ke ndilungisile, ndithethile kawanto nguParks, ayikho enye into ezawuphinda ithethwe kule nto leyo. Umansipala uthi abantu mabanxibe iikawusi noba zintlanu okanye balale ngeeteki ukukhusela izithende zabo kwezi mpuku. ERhini alitshoni lingenandaba, ndingu-Unathi Hala, ndiseMakhanda.